ahi ahi meno nang aphi nangli sangli, kovet tame nangli jongsi party along chelang de nang sangli kovet aphi. Jong hele duklo ita nangli Karbi akhei aphansi keklem si chikrong bom, chikru bom. Amat nelitum non labangso achatai kapang kai aphan bor-iret abangke non laso achatai nang ilitum kachesong pen kechok angdeng si dolo. Lapen non nanglitum rong asar achatai aphan kabor-i varet, kapang kangni aphan ilitum keja aphan bor-i pon varet kaprek thangnat nangli Karbi Anglong along ke nangli rat chari achatai aphan dopiklo, hamphang asong aphan nang dopiklo, nangli chingrum pulote nangli komat along chingrum, chingrum nangli. Lasi rat atum ke Karbi Anglong arat kedo asar atum mane anuttin akhei kachinghon, longri longpat kachinghon, senta keklem kedam anuttin apasang jon krai ma pini arni Karbi akhei ke nangli nang arang porang leroklo. Dodun pada konat along, konat along dodun buke pusi. Nelitum kapapusi labangso akhei jongsi ingthur puji pulote neli non pini arni nanglitum akhei long hele lam than, long hele neli man peng nelitum chipi pada neli hem neli chelerok neli methang arong asar do. Rat atum konat angdeng si kedam po bor arkom si matharong di mati sitame. Nelitum la aningkan nangkabor-i pen, arpi medik rat la Duar Bagori constituency along ta whole plain, chen hala dak. Thang pelo hadak local MAC bang sega chethere thu. Bang do khanghe pin lang nangkeronjon tangka nangkepidun arong son jo. Lasi hala dak rat neli than tekang. Lake bang komane aning keme mele bang nang rat atum kali. He bang nanglitum rat atum nangtheklong. Komane MAC le lason a meeting arrange ta la joike nangli pachetong pin mati. He non nanglitum ke tangka varo-e pin pensi rat atum aning kehang methang nangthurpak pensi rong asar achatai pen kevang si la arat mo chetong. Anke non hala dak Duar Bagori constituency along ke rong asar atum achatai si non abangke nangli kingmaker. Bang ha gungkok-i, asun tuki, ma nangli claim-i dam aling an non abangke kingmaker ke rong asar atum achatai along mandotanglo. Lasi hala rat abangke than tekang neli, lake nanglitum aphan aning keme ajoine nangtum nangkerap keme, lake nanglitum aphan nangkephere ajoine si nangkerap si neli hadak rat aso lam klar ke tekanglo. Lason athak artumi dak neli along. Neli along bang artumi dak along hala dak ha Borpung Tarapung pen artumi mei nangkedoji aphan. Arnisi aphan atum akeng pen hala dak pen. Laso mei nangkedoji aphan. Lapen cherok tok pen joike pen ilitum artumi dak penang armung ke hadak kachetong. Halaso armung kachetong pen hala dak hala rat chari keklem atum tangho, mane election kethuri aning kehang atum tangho. Ba penang atum abangke Kara, Kra, uda isi biar dober ada, walang atum aphan, nelitum Hanjanglangso along, Sarajan along, lason meipi conference kedo ahut, nelitum lam dode aphrang, hadak pen lam chethan pen, ako HDP Mirjeng, Mirjeng aphi along, hadak ta lam meipi, hala tong, kung mana akin ding ding kana kangkim, isi biar donang, dak alangli atum nangdodun tuk te, inut amonit alangli nangchelonlo, alang hem nangtum damsi chingkilo. Seta hala dak nangchingkidun, penap vangoi, penap pi vangoi, lason penap, ako non neli thom, umat na, nangkumlo nangdodun det. Nangdodun det seta alangtum Kara kopi ma kecheng. Kara kecheng ke Horbong pen, Bongkrok pen Horbong lo, lapen ke Jamli thom. Alangtum asepun, lake helo kerta. Puja alangliphan, ini pulo, Jamli thom itum ke richo. Ako kotumo chita le richo suki puri gaonbura suki lo. Lasi richo, richo ke gaonbura. Gaonbura la rong asar. Gaonbura ke para malam le rong asar. Jadi sini nang gaonbura dami. Dak rong asar. Laso rong asar atum aphan. Dak nangkachinghon arong asar. Alanglitum ke, naka aphan ta sar ke badam ta. Jan na. Ako naka aphan ta sar ke badam. Alanglitum arong atum. Laso arai thikpik pen halaso kechojor damlo. Bangni bangkethom dampo laso kechojor damlo. Gaonbura nang-enlo, nang poisa, Nepali atum aphan ta, suri throksi, son selam, tangka aphan, Lo, pini ilitum Havar Amei ba Karbi Rong Asar Amei keseng nangkok alamthe abang lahelo. Athe 1952 Karbi Anglong district longdet pen rong kachingthur abar asai pen sorkar pen aphrang ta do. Voiphit seta hala abang a-system asi chokche. Athema la rong kaching hemso pen chenglok, tovar pen chenglok, kadokave kachingthur abar asai ta block pensi nangklempo. Halaso implementation along abangke rong asar atum hadak ajakong ave. Athema hala block atum, BDO atum, gram sevok atum, ba hala contractor pu kachikrong atum kam ke-en atum, middle person atumsi latum ning hangdingsi selamlo. Lasi non abangke ilitum chechini nangpo, ba chechinilo. Je non abangke ilitum TVDC pusi government pensi a-system dolo, mane Traditional Village Development Council pusi dolo. Plain district le hala panchayat pu system alongsi. Halaso fund alongsi ilitum aphan tangka nangle nangpo. Lasi rong asar, riso bisar pherangke ba klengdun klengser kado chingvai pensi rong kosonsi keme ma kechokji ma, halaso kepachun thekji aphansi nelitum abangke kabor-ilo pen chechinilo. Athema ko sorkar aphan chingkilonte kedamtang an aningkan abang ilitum si chechinilo, bhuktobhogilo. Je rong asor, rong asar atum thangpai atum aphan arai ave. Halatum jongsi choklo te choklo, tanglo tanglo, tangte tangte, rong asor kipudun thang gaonbura atum arai masi pipedet. Lasi non nelitum abangke kachingrut isi platform binangkok alamthe. Nelitum pini dak Lumbajong havar amei pini kesenglo. Athe nelitum dak non an ke nelitum chechinilo je ho pirthe thipdam pen nelitum ke rong ke jutang jubat chorkli chophi pen cheklok rong paklar pangthir ke rong asar atumsi keselam. Si non abangke sorkar pen ta nelitum ta isi kelong nangji rat pachingthurji avarsai do pu non nelitum ta chinilo. Lasi pini abangke nelitum Lumbajong havar, havar amei seng-ilo. Lasi non la ansose ilitum rong angbong ansose la kepangthir, kepaklar lapen rat pachingthur thek aphan nelitum laso sorkar pen kelong nangji an laso kachehangji aphansi pini nelitum kachingrum isi a-platform selamlo. Lasi a-committee mata senglo. Labangke havar, Lumbajong havar amei along a-president ke neli, Biren Tokbi, VP abangke Jensing Teron Cheksolangso, secretary abangke lata Jensing Teron lo, Langgetso, pen assistant secretary abang Hemai Phangcho, finance secretary abangke Sonjoy Bey, assistant finance secretary abangke Sensing Killing, office secretary abangke Harsing Tisso. Harsing Tisso, organization secretary labangke Kengkang Daulagaphu, lapen Hemari Terang, lapen organization, ole, customary law secretary abangke Longki Bey, lapen Bidya Sing Terang. Lasi pini nelitum bangso amei pensi non next ilitum Lumbajong avaikang along arong loksi don rong 298 arong asar do. Lasi arso rong asar abang non kevangjilang apor abang di thidung pen nelitum bangso Lumbajong along isi kachingrum a-platform isi selampo lapensi laso apor nelitum non chithik thelang sa tarik abang prapjin pen klempo.